Anèka full, ghi. Ketika aèng nèka ngoca' full, bâ' ètambâ'âna? Enten, jhâ' pon full. Ketika aèng nèka ngoca' korang malolo, korang malolo, ghâllu ghândhiyâ, ketika ènoma, bâ' ètambâ'âna? Ètambâi, karena selalu korang, ya. Tapè mon aromasa full, aromasa possa, èntara ngajhi, èlmona dhibi' sè èghibâ, èntara ngajhi, pendapatta dhibi' sè èghibâ, èntara ngajhi, èlmona dhibi' sè èghibâ, ta' kèra endâ' ollè ngajhi ghulâ bân sampèyan. Karna mon orèng èntara ngajhi, aghurua ka sè rabâi, jhâ' ngibâ èlmona, jhâ' ngibâ pendapatta, jhâ' ngibâ hakèkatta, sabâ' ghâllu. Buru ghulâ ollè èlmo. Ngene, ngene, ya. Wong ngono sampèyan misalkan, wong pon menurut kaulâ nèka nga' nèka, nèka, nèka lopot nang sampèyan neng-enneng, kon positif kaulâ neng-enneng. Karena biar lebih paham, lebih tahu. Èngghi ka'dinto, nga' nèka pon. Puh, masya Allah, cè' mapan sampèyan. Ya, anem pon. Ini soro molè lagi, Mas. Allahumma shalli ala Muhammad. Karena hadirra ka pangajiân, anèka jhârâng orèng sè aniyat ngajhi ongghu. Ongghu malarat. Bâ'na arapa ra, Yu, hadir ka pangajiân, Yu? Bâ' iyâ, engko' kan buru mellè kalambhi bhâghus, maksodda yang kuwi, ya, wae, paèbira ka tatangghâ. Ètong. Bâ'na arapa ra ma' ka pangajiân, Yu? Iyâ, engko' bâ'na pacar, engko' hadir ka pangajiân, engko' maksodda kerrong ka terrona ngalèya. Duh. Macem-macem. Iyâ. Jârèya sè palèng rajin jârèya la buru. Dhâddhi malarat orèng hadirra ka pangajiân sè ongghu-ongghu mateppa'a atè. Bâdâ sè kèra kakana, bâdâ sè kèra camilan. Mangkana ghânèka torè obâ. Mangkèn obâ, engko' satèya niyat hadir ka pangajiân karna ngajhiyâ tentang Muhammad. Ngghi, ya. Siap, ghi? Nah, nèka luar biasa nèka lagi. Dhâddhi hadir kaulâ bân para ajunan sadhâjâ, bârâmma sè sakèrana abâ', anèka ollèya hikmah daripada peringatan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karna sè èperingati bân kaulâ bân panjhennengngan anèka makhluk yang mulia. Manusia yang mulia, manusia yang berbeda dengan manusia yang lain, tetapi manusia. Mangkana Kanjeng Nabi anèka adalah basyarun lakal basyar. Manusia, tapi tidak sama dengan manusia. Ghi bâdâ katerrangan Kanjeng Nabi nèka, hadirin, ta' pernah awayan. Onèng ka awayan, ya? Arowa, ya? Arowa. Dhâddhi Kanjeng Nabi nè ta' pernah awayan. Selama hidup, Nabi ta' pernah awayan. Kaulâ mangkèn ta' awayan. Kejjhâ' lagi, pokol 11, pokol 12. Mas, kadhâlem. Awayan. Kanjeng Nabi mon asennè anèka tidak ada bekasnya. Ta' lasèng. Dhâddhi, mon kaulâ bân panjhennengngan ghi' dhimèn, anèka mon asennè orèng ka padang pasir, pas asennè, akemmè na, sennè, anèka sobung, bâdâ bekkassa. Tapè mon Kanjeng Nabi Muhammad, sobung bekkassa. Ta' lasèng, mon kaulâ bân sampèyan. Ya, mon bân saromba. Kata bâtowangan. Paè'. Ta' bâdâ. Kanjeng Nabi ta' pernah asarèn pangghâliyânna. Qalbuhu la yanam. Mon socana meddhem, mon socana anèka merrem, tapè qalbuhu la yanam. Pangghâliyânna Kanjeng Nabi nèka ta' pernah asarèn. Adâ' budi nèka padâ Kanjeng Nabi. Dhâddhi Kanjeng Nabi bisa melihat ka adâ', bisa melihat è budi, sanajjhân Kanjeng Nabi ngadhep ka adâ'. Mon kaulâ bân panjhennengngan ngabâs ka budi, ta' ètemmo. Ma' bâdâ, anu, tatangghâ ngalem-ngalem, lo neng è adâ' di-budina. Akhirnya tao kaulâ, kan? Kanjeng Nabi nèka onèng. Nèka kelebihan yang tidak dimiliki oleh manusia yang lain illa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mangkana Kanjeng Nabi Muhammad, Muhammad anèka terpuji. Napana sè terpuji? Tèngkana terpuji, akhlakka terpuji, nèka kalakowanna terpuji, nèka Muhammad. Marè ghânèka tubuh Muhammad. Lah, dhâddhi mulai dari tubuh Muhammad, tubuhnya, dohirnya Kanjeng Nabi, anèka luar biasa. Ta' nèng-bhândhingngaghi bân sè laèn. Ghântheng Kanjeng Nabi. Penuh wibawa. Kèng ghântengnga Kanjeng Nabi nè ta' padâna ghântengnga Nabi Yusuf. Mon Nabi Yusuf kan Siti Zulaikha, tagher, tagher terro-terro. Terlena. Dhâddhi tagherran jatuh cinta, wa, Kang. Jatuh cintana luar biasa. Bânnè cinta-cinta biasa. Tagherran èbukka'a tagherran. Nèka. Tapè mon Kanjeng Nabi Muhammad nèka luar biasa. Sè ngoladhâna ghâruwa orèng todus karna wibawana Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad, karna dahsyatta wibawana Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad. Mangkana cinta dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi anèka ta' padâ bân cintana kaulâ bân panjhennengngan è bâktona ghi' amaèn car-pacar. Jhâ' padâ'aghi. Mangkana ghi' sampè' samangkèn ngartè'è cinta ka Kanjeng Nabi, kaulâ bân empèyan ghi' ta' tao. Bârâmma cinta ka Kanjeng, ma' pèra' èkolako pacinta, pacinta, bârâmma orèng cinta ka Kanjeng Nabi. Napa padâ abâ' mencintai cewek, napa padâ abâ' mencintai cowok? Ta' padâ. Napa padâ abâ' teppa'an cinta dâ' ka orèng, misalkan mola meddhem sèyang malem tèdung, ta' nyeddhâ tèdung. Lako kèr-pèkkèran malolo, bhândhing ghânèka cinta ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad. Karna mon cinta dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad nèka ngibâ tennang, ngibâ bhunga, ngibâ kobâsa, ngibâ tambâ'ân iman, ngibâ tambâ'ân pangatako' dâ' ka Allah. Mon orèng è dâlem atèna rèya la aèssè Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa polè sampè' ètera'è norra Ghustè Kanjeng Nabi. Nèka luar biasa. Mon pas ètera'è norra Kanjeng Nabi kaulâ bân panjhennengngan, pangghâliyân kaulâ bân panjhennengngan, atè nèka sè dhâbuk bisa tera'. Atè sè burik anèka bisa paddhâng, atè sè petteng anèka bisa tera' kalabân sabâb norra Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sè pegghellân bisa ta' pegghellân, bisa dhâddhi orèng sè sabbhâr. Enga' yu-yu, ta' patè sabbhâr ka lakèna. Pèra' ngala' butona malolo, buru mèsem-mèsem. Mon bâlânjhâna pèra' 40.000, mon èolok bân sè lakè', "Lè', apa?" Mon bâlânjhâna 500.000, "Lè'." "Iyâ, Papi." Mon bâlânjhâna 1,5 juta, "Lè'." "Apa, ra, Mas? Bâ'na apa, wa?" Berarti karana pèssè. Ghânèka ta' ètera'è ongghu, mon ètera'è ongghu selama-lamanya, èngghi mapan ka lakèna, bânnè dong sakadhâng. Modâ pèssèna. Iyâ, no. Mon tadâ', bâ'na iyâ kèya. Pegghel-pegghel, lem-malem. Ya, saporana. Saporana. Ghânèka ghi' ta' tera' ghânèka. Bo mon ètera'è norra Ghustè Rasulullah luar biasa. Ta' endâ' ngalakonana sè èlarang sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karna ghânèka An-Nur ghânèka An-Nur sè istimewa. An-Nur ghânèka An-Nur yang sangat luar biasa sè ècipta'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana An-Nur ghânèka ècipta'aghi sabellun alam nèka ghi' ta' ècipta. Sejatine ora ana apa-apa. Awit dhuk maksi awang-uwung durung ana suwiji-wiji ya kang ana Nur Muhammad. Sejatine ora ana apa-apa. Awit dhuk maksi awang-uwung durung ana suwiji-wiji. Kang ana Nur Muhammad. Niki tembange tembang Jawa, tembang Jawa tentang hakikat alam dunya, supaya ngerti paham sadhâjâ lan ngerti hakikate manungsa, manungsa. Manungsa. La ilaha illallah. Ya, boleh. Al-Malikul Haqqul Mubin. Muhammadun. Shadiqul wa'dil amin. La ilaha illallah. Al-Malikul Haqqul Mubin. Muhammadur Rasulullah. Shadiqul wa'dil amin. Sejatine ora ana apa-apa. Ngoca' sè bârâna ibu di jârèya kiyaè nama ngèjung, bânnè ngèjung nèka. Nèka tembangè tembang yo, tembang yo. Dâ' remma ma'nana otabâ dâ' remma atèna, sejatine ora ana apa-apa. Pada hakikatnya tidak ada apa-apa. Awang-uwung durung ana suwiji-wiji, awang-uwung alam dalam keadaan kosong, alam sobung napa, ora ana suwiji-wiji, masih belum satu apapun yang ada. Yang ada hanya Nure Muhammad. Nur Muhammad sè bâdâ, hakikat Muhammad sè bâdâ, sèngghâna kalabân Nur Muhammad odi' alam dhunnya, odi' langngè', bâdâ bhumè, bâdâ bintang, bâdâ kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ karna Nurra Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad. Pèra' mancorong Nurra Ghustè. Tèra' mancorong norra Ghustè Nabbhi, dhilâ ètengghu neng è abâ' kabbhi. Dhilâ ètengghu neng è abâ' kabbhi. Tiga mon mata, jhâ' ngangghuy sowara, ngangghuy rasa. Hei, ora. Wah, ghulâ ta' rejhekkè, yâ. Ghulâ. Tèra' mancorong. Tèra', sè la tèra' ghi' mancorong. Sampèyan onèng ka tèra'? Cara napa tèra'? Hah? Bârâmma? Ah, padâ. Tèra' anèka, Pak? Berarti terang. Mancorong berarti tèra'na nèka luar biasa. Tèra' mancorong norra Ghustè Kanjeng Nabbhi, dhilâ ètengghu, bâdâ neng è abâ' kakabbhi. Lengkap berarti neng è dâlem. Kèng kaulâ bân panjhennengngan ta' nanga. Arapa kaulâ bân panjhennengngan ma' ta' bisa ngoladhi? Anapa kaulâ bân panjhennengngan ma' ta' bisa anyata'aghi? Karna pettengnga atèna, pettengnga kolbuna terlalu abâ' ngessè'è perbuatan-perbuatan jhubâ', karettek-karettek jhubâ', rasa-rasa sè jhubâ' èsabâ' neng è dâlem pangghâliyân kaulâ bân panjhennengngan saèngghâna atotop ghânèka. Saèngghâna pas tandhâ tèra'-tèra' kaulâ bân panjhennengngan. Mon pangataowanna, bâk tèra'. Pengetahuan tentang hakikat, pengetahuan tentang makrifat, pengetahuan tentang sirrullah, lengkap. Tapè ghi' tandhâ tèra'-tèra'. Bâ mon pangataowanna pènter, acaca hakikat pènter, nyator makrifat pènter, nyator abâ' è dâlem abâ' pènter, nyator sadulur papat ghâlimo padâ pènter, nyator kawerruh pènter, nyator limonan pènter, nyator awang-uwung pènter, nyator bayanullah pènter, nyator bayan alif pènter, nyator Nur Muhammad pènter, tapè tandhâ tèra'-tèra'. Bâdâ orèng pagghun dengghi, bâdâ orèng pagghun burik. Tatangghâ roma bârâ', mellè motor, roma tèmor, tabu'na asam lambung. Ghânèka, ghânèka ghi' ta' tèra'. Ta' tèra'. Karna ghânèka ta' tèra', ghi' torè tèra'è. Ètèra'ana kalabân napa? Kalakowanna kaulâ bân sampèyan. Mangkana asma'na Muhammad, kalakowanna Muhammad. Ngghi mon pèra' nyamana malolo si Muhammad, tapè kalakowanna iblis, kalakowanna sètan. Èkolop. Èkolop. Mangkana jhâ' ta-mahata nyator dâlem-dâlem, jhâ' ta-mahata nyator hakikat. Maksodda papadâ bân perbuatan hakikat. Syariat nèka kalakowanna. Syariat nèka kalakowan bhâdhân, sèngghâna bân syariat bhâdhân nèka èator bârâmma tata krama, bârâmma sopan santun, bârâmma atèngka, bârâmma akhlak, dâri sè towa ka sè ngodâ, dâri sè ngodâ ka sè towa. Nèka neng è dâlem syariat. Tarekat rèya tarèk ka atè. Tarekat rèya tentang atè. Tarekat nèka atè-atè. Tarekat nèka ngastètè, jhâ' akarettekkan è dâlem atè. Karettek jhubâ' ka orèng, tek jhubâ' ka tatangghâ, jhubâ' panyangka ka tarètan, jhubâ' panyangka dâ' ka orèng. Nèka tarekat, Pak. Bânnè cap-ocap. Allah. Nanti la padâ, oh, cewek ratin. Tapè mon ghânèka padâ bhâi. Jhâ' engko' bânnè manossa bhâi. Iyâ, engko' masa' malaèkat ujâna ta' paya èbâl. Iyâ, coma kan bâdâ rèma. Bâdâ rèma. Bâdâ rèma, iyâ, ta' binè polè. Ketika bâdâ neng è hakikat nèka urusan rassa, jhâ' sampè' arassa bân apangrasa, ko' palèng pènter, ko' palèng alim, ko' palèng ghâghâ, ko' palèng bhendher, ko' palèng tao, ko' palèng soghi, ko' palèng ghâghâ, ko' palèng, nèka urusan hakikat. Jhâ' sampè' èako abâ'. Allahumma shalli ala Muhammad. Lho, dhâddhi kaulâ bân panjhennengngan nèka para rabu sè molja harus benar-benar kokoh negghu' kalakowanna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mon terro kaulâ bân panjhennengngan ca'na terro apolonga, apolonga bân Kanjeng Nabi, terro nyaksè'ana dâ' ka Kanjeng Nabi, èpolèsè, nèka porak sambi. Bâdâna nèka. Nèka ta' èporak, ta' bisa. Nèka mon jhâ' Kanjeng Nabi bhâi nèka, Kanjeng Nabi bhâi terro tapangghiyâ dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, sampè' Isra wal Mi'raj nèka pon bersè, pon soccè, ghi' bersè polè, ko. Napè polè bulâ bân dhika? Bânnè toronna sapa? Ngghi kan? Ghi' bersè. Mangkana mon bhennèng kaulâ bân panjhennengngan, mon bersè kaulâ bân panjhennengngan, pangghâliyân nèka lemma' kaulâ bân panjhennengngan odi'. Mon bersè kaulâ bân panjhennengngan nèka atè anèka kobâsa kaulâ bân panjhennengngan odi', ta' kèra kennal ka sompek, ta' kèra kennal ka laèt, ta' kèra kennal ka mèskèn, ta' kèra kennal ka galau, ta' kèra kennal dâ' ka Binangun, sè èkennal bân abâ' pèra' bahagia, abâ' abhâreng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bersè kobâsa. Adâ' nèka. Jhâ' bânnè. Jhâ' ngènom sakè' kamu. Bora jhâ' ghâllu, bro. Nèka bhâi. Oh, ma' la adâ' napa. Anèka napa? Dimma bâdâ aèng kènèng tegghu'? Anèka botol gelas. Anèka gelas paddhâng tèra' karna bhennèng. Pas èssèna neng è dâlem jhughân bhennèng. Iyâ nyamana padâ-padâ bhennèng, lowarra Muhammad, dâlemma Muhammad. Wah. Misnati, Burati, Mulyono, temmo. Dhâddhi orèng sè tembus pandang sadurungè binara, tahu sebelum terjadi, bânnè maca mala-mala. Bânnè. Bismillahirrahmanirrahim. Bânnè. Nèka la bersè. Karna nèka la bersè, Bu. Ghi' tembus nèkana. Anèka. Coba samangkèn, ghi. Anèka bâddhâna, anèka bâddhâna, bâddhâna anèka celleng. Essè'è susu, pon. Essè'è minuman paling mahal. Essè'è aèng Zam-Zam, pan. Tapè pas abis, pagghun sè ètangalè, Jel. Bânnè polana èlmona pènter nè, bânnè. Nèkana sè èatorraghi, yâ, dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi, mon anèka kaulâ bân panjhennengngan èssèna anèka pon qalbun salim, èssèna anèka menjadi hati yang murni, hati yang bersih, hati yang putih, anèka sè ceppet ètèngghâ'i kalabân ennorra Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saèngghâna orèng bisa dhâddhi sabbhâr, bisa sabar narèma najin pas-pasan. Kabbhi tinakdir sakèng Pangèran, kabbhi tinakdir sakèng Pangèran. Dhâddhi bisa sabbhâr narèma bân nangghâma karna atèna. Mangkana bâdâ orèng, nèka carèta. Bâdâ orèng ètabrak orèng. Marè ètabrak bân orèng. Pas, bân. Ari, ari, mulai gila. Udah, kian bâ'na. Apa lari aja, nah? Bâdâ orèng ètabrak, èsarèmpèt orèng. Biyasana sè sala sapa? Mbah. Sè sala sè nyarèm. Sè sala sè nyarèm. Lho, ghânèka sè èsarèmpèt berka' asapora ka sè nyarèmpèt. "Uh, ko' saporana, yâ, Cong, ko' sè kalèro, è, kowa. Uh, ko' saporana, ko' sè kalèro, na', jhâ' sakèng engko' ta' ajhâlânè dhiyâ, bâ'na ta' kèra nyarèmpèt engko'." Nèka dolem. Ngghi, dolem. Mon ta' bâ' ka kaulâ bân sampèyan, jhâ' nyarèmpèt-nyarèmpèt bân sarombon. Cecchak, Pak. Ora ngajhâr, matana ta' ngabâs. Pola ta' tao ka Sumakku iyâ rèya palèng soghi neng è Talango. Oh, coba ka sogi-sogina. Ngghi napa ngghi? Lha ghânèka, sèfat ghânèka, anèka sèfat angkara murka, anèka sèfat napso, sehingga spontanitas orèng èpangghi pada saat marahnya, pada saat amarahnya. Mangkana mon sè lakè' embiyan amarahnya hanya diam, ketika marah hanya biasa-biasa, ya, lakè' nabillahi mapan. Ketika ngoso', diem. Ketika ngoso', èpangoso' bân empiyan, èpapegghel bân empiyan, hanya diam. Dia tidak berkata. Kadang-kadang dia apa? Tapè mon pas misalkan bâdâ lakè' bârâ' pangoso' sakonè', pas temmo namper. Temmo. Bâ'na, Lè'? Ya, gimana? Wuh. Ah. Nomor dua, ghi' mapan. Wuh, mapan, ghi'. Mon dâpa', wuh, byar. Wuh, tako' kaulâ. Enggak, kaulâ tako'. Allahumma shalli ala Muhammad. Mon bâbinè' kan, mon bâbinè' sè mapan, sè mapan mon bâbinè'. Ketika orèng binè' anèka mara, ketika orèng binè' anèka ngoso', pas ta' abhânta kèya, mapan jâ' nèka. Mon pas ngoso'na sambi abhânta, sambi nyèngcèng nèka. Oh, aduh, ta' patè. Ta' osa. Gayana jâ'. Mangkana neng è dâlem rumah tangga, neng è dâlem rumah tangga nèka para tan-tarètan, yang paling inti, yang paling luar biasa, bukan karena kata-katamu, bukan karena manisnya kata-katamu, bukan karena manisnya perkataanmu, tetapi di dalam rumah tangga, kalau kepengin pena', itu adalah silahkan berikan contoh-contoh yang baik, akhlak yang baik antara suami dan istrinya. Mon pon pèra' cator, mon pon pèra' kata-kata, ta' bisa. Coba pon sè binè' sampèyan bâlâi malolo. Bâ'na rèya sowarghâna bâ'na rèya bâ'na neng lakèna, jhâ' pola bâ'na ka lakèna. Apa? Bâ iyâ, oh, bâ'na rèya kodhu bâ'na mon terro salamet, ta? Bâ'na rèya kodhu noro' lakèna. Terros, mon ghi' ta' marè. Sampè' bâ iyâ, karna Kanjeng Nabi arèya bâ'na pangajiân karo kan adhâbu, bâ'na mon acanga' ka lakèna naraka bâ'na. Itu bopang kok kopèng. Apa? Karna yang bisa bân sampèyan, kadhâng dhuhur ta' abâjâ. Maghrib ya ta' abâjâ. Makanya ketika kaulâ bân panjhennengngan berumah tangga, berkeluarga, jangan sampai kita berbuat sesuatu hal yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala diketahui oleh istrinya dan istri diketahui oleh suami. Tabâr, mè. Panyaman pon panèserra, panyaman pon èlmona, dhuli duwâ'aghi ka sè binè', mon ta' èghellâ'-ghellâ', mè. Tapè sènga' sè binè' tao ka panèser. Nondhu, mè. Arè kabâlâ mon ta' parcajâ bhiko. Mon ta' dumeng, mè, ca'-ngoca'. Tunggu. Dumeng, mè. Mangkana sè akal bokal mon ghânèka sè. Wah, Adam, Adam teppa' ècipta'aghi. Aman teppa'an ghârowa. Kèng pon karana kerrong, pas engko' pèra' sendiri. Aku gimana ya kalau nggak ada temannya? Aku merasa bete banget. Akhirnya Allah tahu, lalu diciptakan dari tulang rusuknya. Yang kiri namanya Ibu Hawa. Dia diciptakan dari tulang rusuknya Adam. Makanya Adam selalu ikut dia. Kenapa? Karena memang bagian dari dia sendiri. Makanya mungkin akhirnya ciptaan, empon. Karena ta' èbâghi entar ka buah kholdi, èghudhâ pon Ibu Hawa. Karena nèng kassa' kodhu seruling-seruling indah. "Mas Adam, aku kepengen lihat tuh buah kholdi." "Oh, jangan. Wala taqraba hadhihi syajarata fatakuna minadh dhalimin. Kalau kamu mendekati ke sana, maka kita termasuk orang yang zalim, dan itu adalah larangan Allah Subhanahu wa Ta'ala." Jangan gitu dong, Kakek Adam. Kalau kamu memang cinta sama aku, ya udah, ayo ke sana. Ah, cè' jabung aja nih. Noro' Adam, dia maju lah, maju lah. Ètèngko sè anyama buah kholdi. Akhirnya teppa'an ma'-semma'. Pas èghudhâ bân Iblis, yo. Mara ngakan jârèya. Mon ngakan jârèya, bhâkal kekal neng è dinna'. Ajârèya nyaman, ajârèya kobâsa, ongghuwân jârèya nyaman. Sè masa' ra. Akhirnya empon. "Madam, mayu, yu, ngakana, yu, buah kholdi." "Bella, yu, ngakan-kakan, bâ'na macem-macem, bâ'na. Bâ'na jârèya mon èkakan, bâ'na engko' èdukani bân Pangèran. Jârèya ta' ollè kakan, jâ. Mon ghun pèra' ma'-nyemma' jârèya rèya nèngghu ta' arapa, jâ. Bâ'na la sè ngacok." "Iyâ, ta' nyaman mon ghun pèra' ngarèya, mon ta' ngakan, mayu kakana, yu." Akhirnya empon èghudhâ, "Iyâ, mayu, bâ'na lo ngakan kaadâ'." Akhirnya Hawa ngakan kaadâ' embiyan. Ngakan è dhâ'âr buah kholdi. Coma nyaman ongghu, sampè' maso' ka dâlem. Sè Adam buru ngala', èpondhut bân Adam èdhâ'âr, bâdâ neng kanjâ sadar. Nyangkana bâdâ dheng-cènthèngan. Adam. Sè embiyan laèn. Bapak, kanjâ pon. Akhirnya ta' tao dhâddhi apa. Adam bisa tunduk dâ' ka Hawa, pojhâ macem-macem. Mangkana bâdâ asma Adam. Asma Adam, panèser palèng mapan. Hi, asma Adam. Ghânèka para rabu sè èmoljâ'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lah, dhâddhi Nabiyullah Adam alaihissalam anèka bisa noro' dâ' ka Ibu Hawa, karena Ibu Hawa itu adalah gambaranè kaulâ sakèng panjhennengngan sadhâjâ. Dhâddhi, è dhâlem kaulâ bân panjhennengngan nèka bâdâ Hawa. Ghânèka mon, wuh, ghânèka mon ètorodi, men, bahaya. Mangkana mon karep rosak neng binè', mon karep rosak orèng binè' neng dhâlem rumah tangga kaulâ bân panjhennengngan, positif lakè nèka ta' kèra nemmo ara. Tèngghu coba, orèng sè awalla ghâghâ, orèng sè awalla luar biasa, Tapè pas dhâddhi ancor dâ' ka sè binè' sè partama, dâ' ka rajhi sè partama, tèngghu jhâjhâl, akhèrra bânnya' ta' ètosa, bânnya' korang saèna. Karna ghânèka mastèka kaulâ bân sampèyan. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah, maka dhâri ka'dinto para rabu sè molja, dhâddhi manabi kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto ngalaksana'aghi hakèkatta Nabi Muhammad, an-nurra Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sè salalu èpatèra' neng è dhâlem atèna kaulâ bân panjhennengngan, neng è dhâlem pangghâliyânna kaulâ bân panjhennengngan, è dhâlem pèkkèranna kaulâ bân panjhennengngan, maka kaulâ bân panjhennengngan bhâkal dhâddhi orèng sè salamet dhâri dhunnya kantos ahèr. Nèka sè masalamet kaulâ bân panjhennengngan para rabu. Karna abâ' nèka sadhâjâ bhâkal abâli dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bârâmma sè sakèrana abâ' nèka ta' nyasar, bârâmma sè sakèrana abâ' nèka ngeppas pabâlina bân pamolèna dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka tujuan kita hanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau sehari-harinya, è nalèkana abâ' odi' neng è dhunnya, kalakowan kaulâ bân panjhennengngan ta' seirama kalabân kalakowanna Allah, ta' akalakowan kalabân kalakowan sè èparènta bân Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka positif kaulâ bân panjhennengngan ghu'-lagghu' bhâkal ta' molè dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anèka orèng sè palang neng è ka'anjâ, nangès kaulâ bân panjhennengngan ghu'-lagghu'. Maka dhâri ka'dinto Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam aparèng conto dâ' ka kaulâ bân panjhennengngan, memberikan toladan dâ' ka kaulâ bân panjhennengngan, sopajâ kaulâ bân panjhennengngan ngastètè abâ'na odi' neng è dhunnya. Sopajâ atè-atè abâ'na odi' neng è dhunnya, karna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad adalah nabi panotanna kaulâ bân panjhennengngan, maka abâ' sebagai ommatta seharusnya memberikan contoh, dhâddhi conto, nyontowaghi dâ' ka pa-ponapa sè ècontowaghi sareng Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad. Nèka mon terro odi' kaulâ bân panjhennengngan saè. Karna Kanjeng Nabi Muhammad korang pas. Dhâddhi bârângkana Muhammad, essèna kerrissa Muhammad. Dhâddhi nunggal. Oh, bâsa dhâddhi sèttong. Sè dhâddhi ya sèttong. Bânnè mèra' tana ghellâ', bânnè mèra' nyamana manono. Positif kaulâ bân para ajunan nèka bhâjjhrâ. Saè odi'na neng è dhunnya saè. Neng è akhèrat jhughân saè, èkapolong ghânèka bân Muhammadda, èkapolong ghânèka bân An-Nurra, èkapolong ghânèka bân As-Sirra. Ghânèka noro' ka kabbhi dhâggi'ân, ta' kèra sasar kaulâ bân panjhennengngan pamolèna, mon la orèng jârèya kennal dâ' ka Muhammad, mon orèng jârèya kennal tao dâ' ka Sir Muhammad, mon orèng jârèya kennal tao dâ' ka Nur Muhammad, mon orèng jârèya tao dâ' ka hakikat Muhammad, bân èkalako hakikatta, bân èkalako As-Sirra, bân èkalako ma'rifatta, èkalako An-Nurra, bânnè ghun pèra' abhânta ka bârâ' ka tèmor hakikat Muhammad, tapè kalakowanna kaulâ bân panjhennengngan ta' hakikat Muhammad, ghânèka nyamana corpot. Nyator ghedhâng sabâ nyaman, nyator anggur nèka nyaman, anggur rè bâdâ tello'an, bâdâ anggur mèra, bâdâ anggur biru, bâdâ anggur celleng jârèya nyaman. Dinè tanya'aghi, bâ'na marè ngakan anggur enjâ' kan corpot. Ngghi. Orèng sè onèng nèka bânnè orèng sè abhânta, orèng sè onèng nèka bânnè orèng sè nyator, orèng onèng nèka bânnè orèng bisa sè nerrangaghi, tapè orèng sè onèng nèka orèng sè mengalami apa yang dia alami. Positif anèka onèng. Bulâ merantau lambâ', Cong, dhika ma' tao ka carètana bulâ ka Kalimantan, è Kalimantan 7 taon. Bulâ dhâddhi ana' buwâna Daya'. Èberri'i bulu perindu bulâ bân Daya'. Èberri'i mandau bulâ bân Daya'. Marè ghânèka bulâ entar ka Sulawesi, alako neng è Sulawesi. Soro acarèta pas bârâmma kabâdâ'ân neng è Sulawesi, positif bisa acarèta. Bhurung maka bâdâ neng Kalimantan positif bisa carèta. Tapè mon orèng ro-nèro, mèra dhing-ngèdhing, katanya-katanya, jhâ' tanya'aghi ora positif posang gitu. Bâdâ orèng ta' pernah alako neng Jakarta, tanya'aghi Monas, ta' kèra tao. È dimma Monas kennengnganna, è dimma Istiqlal, ta' kèra tao. Anapa? Karena masih belum mengalami. Mangkana pengalaman-pengalaman tèngka, pengalaman-pengalaman spiritual, pengalaman-pengalaman ibadah, pengalaman-pengalaman hakikat yang kaulâ bân panjhennengngan jhâlâni, ghânèka bhâkal dhâddhi lan-jhâlân kaulâ bân panjhennengngan kaangghuy dhekkat bân semma' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ghânèka sè èkoca'aghi èlmo. Mangkana kaulâ bân para ajunan sadhâjâ, mayu dhâddhi abâ' anèka romat, dhâddhi abâ' anèka napa nyamana èngghi ngastètè, dhâddhi abâ' anèka atè-atè, dhâddhi abâ' anèka sopajâ'â ngartè, sadar dâ' ka kalakowan-kalakowan kaulâ bân panjhennengngan dhibi', dâ' ka tèngka-tèngka kaulâ bân panjhennengngan dhibi', ambuwi jhâ' patè ngajhi orèng, ambuwi jhâ' patè maca jhubâ'na orèng, tapè bâca jhubâ'na abâ' dhibi', bâca kalakowanna abâ' dhibi', sopajâ'â kaulâ bân panjhennengngan anèka bisa dhâddhi orèng sè teppa', bisa dhâddhi orèng sè bhâghus. Karna mon orèng anèka terro taowa dâ' ka bhâghus ta' bhâghussa abâ', sè kodhu èpangghi, sè kodhu ètemmo, anèka kaadâ' jhubâ'na abâ'. Sampèyan entar ka bingkel, ngèbâ montor, ngèbâ mobil, karna èghibâ ka bingkel, sè ètanya'aghi montor dâpa' ka bingkel, pastèna apana sè rosak? Mon can bingkel, dilè bingkella ètemmo sè rosak, anèka radiatorra mènta obâi, anèka olina pon kerrèng kodhu ottap. Iyâ, dhuli mellèyaghi oli, dhuli mellèyaghi aèng radiator, pas pobu, ra-kèra nyaman ta' nyaman? Ngampèyan ngèyom emmassa, emmassa pon sordep, sordep pon ta' patè tèra', èghibâ ka toko emmas, èghibâ ka kassa, sè ètengghu kaadâ' bânnè nyerra, tapè sè ètengghu sordebbhâ ghâllu, rosakka ghâllu, mon bâdâ tètè'anna ghâruwa sè pon tèpès, berarti dhâggi' kan tètè'anna karna ètemmo, pas èpabâk tebbel, èkoraè, saèngghâna emmassa tèra' polè bân emmassa bhâghus. Berarti mon terro abâ' taowa ka abâ' teppa' apa enjâ', berarti kodhu sarè ghâllu jhubâ'na abâ'. Paham, ghi? Ghânèka pon kajhi mèn ghi'-ghighi'. Molè, ollè namèn kan, Rom. Ma' iyâ ongghu, iyâ. Ghânèka, wa. Ma' iyâ ongghu, yâ, abâ', yâ. Karna kalamon kaulâ bân panjhennengngan anèka aromasa mapan, aromasa teppa', ghânèka tandhâ bhâghus-bhâghus. Ghânèka padâna sapèda dealer, sapèda baru sè buru dâri dealer, ro. Èghibâ ka bingkel bân sampèyan. Sapèda baru dâri dealer ka bingkel. Ampon ghi bingkel. Napa? Anapa ghânèka, Yu? Bo, anèka anu, Kang, kaulâ ghi' buru mellè dâri dealer. Anèka pèkè-pèkè mapanna. Èghibâ ka anjâ, Bo. Èpabârâmma'a. Bânggi, pabârâmma'a ghi. Enten pèra' ngabâlâ kaulâ. Bâ, pon jhâ' kabâlâ ghânèka pon bhâghus. Sè ta' teppa' rowa buru ghi' bâdâ enjâ. Mè' pola bâdâ sè rosak, napè busina, napè rodana, napè pola herra, napè buru ghi' bâdâ enjâ. Mon pon mapan teppa' ghânèka duwâ' napè ghi' bâdâ enjâ. Iyâ, arèya pamer wa palèng. Arèya terro èyalemma wa palèng malè koca' soghi. Nah, ta' mapan kan? Karna mon orèng aromasa anèka bhâghus, aromasa teppa', ta' kèra bâdâ sè bisa mateppa', bân ta' kèra nemmo teppa', bân mon èpateppa' ta' kèra endâ' teppa'. Anapa? Karna aromasa teppa'. Coba. Aèng nèka full napa bhunten? Korang, ghi? Ghi, ente' lo sè full, bi. Anèka full, ghi. Ketika aèng nèka ngoca' full, bâ' ètambâ'âna. Enten, jhâ' rèng pon full. Ketika aèng ghânèka ngoca' korang malolo, korang malolo, ghârè ghândhiyâ, ketika ènoma, ètambâna, ètambâi, karena selalu korang. Tapè mon aromasa full, aromasa possa, èntarangaghi èlmona dhibi' sè èghibâ, èntarangaghi pendapatta dhibi' sè èghibâ, èntarangaghi èlmona dhibi' sè èghibâ, ta' kèra endâ' ollè ngajhi ghulâ bân sampèyan. Karna mon orèng èntarangaghi aghurua ka sèra bhâi, jhâ' ngibâ èlmona, jhâ' ngibâ pendapatta, jhâ' ngibâ hakèkatta, sabâ' ghâllu. Buru ghulâ ollè èlmo. Ngènè-ngènè, ya. Mon sampèyan misalkan, "Mon menurut kaulâ nèka nga' nèka, nèka lopot mon sampèyan neng-enneng, kon positif kaulâ neng-enneng." Karna jârèya lebbi paham, lebbi tao. Èngghi ka'dinto, nga' nèka pon. Masya Allah, cè' mapan sampèyan. Iyâ, anem pon. Ini soro molè lagi, Mas. La ilaha illallah Muhammad. Dhâddhi, kunci mangapa kaulâ pancèn terro bânnya' ollè pengetahuan, terro bânnya' ollè èlmo, ya angghuy èlmona dhibi'. Karna orèng èntara ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, bânnè ngangghuy èlmo. Anu Allah èlmowana. Inallah, ana bulâ pon, èbèrètana pon bulâ. Iyâ, iyâ, bèrètana ghânèka bèrètana nyamana Allah. Kèburu nyebbhut nyama, wala kok mau ka tèmor. Allah. Kèburu bisa nyebbhut, wah, laga' magaghâ'â. Padahal ghânèka ghi' sebbhudhân, padahal ghânèka ghi' asma. Ghi' asma ghânèka. Maka dhâri ka'dinto, dhâddhi kaulâ bân para ajunan sadhâjâ, jhâ' sampè' aromasa palèng bhendher, jhâ' sampè' aromasa palèng teppa', jhâ' sampè' aromasa palèng bhâghus, karna orèng sè aromasa palèng bhâghus ghânèka jhubâ'na manossa. Mangkana Kanjeng Nabi Muhammad selalu ngako sala. Kanjeng Nabi Muhammad tawadu. Kanjeng Nabi Muhammad dhep asor. Kanjeng Nabi Muhammad tak pernah membanggakan dirinya. Kanjeng Nabi Muhammad tak pernah mengakukan dirinya, karena yang diakukan adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang diagungkan adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana mon orèng ajhâr neng è dhâlem solat, neng è dhâlem bhâjâng, orèng anèka bhâkal dhâddhi orèng sè tawadhu. Allahu Akbar. Napa Allahu Akbar artèna, yu? Allahu Akbar, Allah Maha Besar, tiada Tuhan selain Allah. Allahu Akbar, Allah yang Maha Besar. Allahu Akbar, Allah yang Maha Besar. Allahu Akbar, Allah yang Maha Besar. Allah sè rajâ, jhâ'. Allah yang Maha Besar. Abâ' ètegghu', abâ' kènè' sarekeppan, yâ. Sarekeppan, yâ. Sè rajâ, kan. Halo. Sè rajâ. Allah. Apa? Salam dunia. Dari bawah. Allahu Akbar. Udah, sarekep, yâ. Agama, agama. Ètegghu' rè apa? Duh, abâ'. Bâ'na bâ' Allahu Akbar, abâ'. Ma' bâ'na pèra' ngako-akona, abâ'. Ma' bâ'na pèra' mengaku-akukan, abâ'. Arapa bâ'na ma' ta' Allahu Akbar, abâ'? Karna bâ'na manjhengnga jârèya alif, jârèya sèttong, jârèya ngadhep dâ' ka sè sèttong, jârèya ngadhep dâ' ka Qul huwallahu ahad. Jhâ' ghâ'-maghâghâ' bâ'na. Jhâ' bat-mahebat bâ'na. Nondhu' bâ'na. Allahu Akbar. Nandhu' ghi. Ènjârâ nandhu' dâri alif abâ' ka ha. Ah. Alif bân ha. Ah. Nandhu'. Dhâddhi, mon orèng jân tao dâ' ka alif, mon orèng jân tao ka hakikatullah, mon orèng jân tao tentang Allah, positif orèng ghânèka pastè nondhu'. Ta' kèra. Ta' kèra. Marè jân tao kaulâ bân panjhennengngan, jân ghâghâ kaulâ bân panjhennengngan, èpabâliyâ polè ka pasèra? Sami'allahu liman hamidah. Pojhiyânna abâ' hanya untuk Allah, bukan untuk diri. Diri tidak mau sudah dipuji-puji, apalagi pujianmu sama aku. Karena pujianmu itu menggoda aku. Karena pujian nèka sebenarnya mau menjerumuskan abâ'. Tandhâ pon, "Sami'allahu liman hamidah." Marè "Sami'allahu liman hamidah", dhâddhiyâ emmèm kaulâ bân panjhennengngan asujud neng è ghâdhiyâ, meruntuhkan diri, tidak ada diri, ta' ngako diri, ta' mahebat diri, asojud kaulâ bân panjhennengngan, dhâddhi emmèm malekko' neng ghâdhiyâ, yang ada hanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka dhâddhi dal pas marè kalowa. Serret, eddal. Ya. Karè nyaksè'ana kaulâ bân panjhennengngan, karè asahadhâdhâ kaulâ bân panjhennengngan. Asyhadu an la ilaha illallah. Itu dingngaghi. Ka sè sèttong. Itu dingngaghi. Kèng kita tahu ka sè sèttong, la apa sè sèttong marè kok. Ini ngaji khusus. Marè ghânèka kaulâ bân panjhennengngan, mon la dhâddhi orèng sè nyaksènè, mon la dhâddhi orèng sè asahadat, jhâ' sampè' kaulâ bân panjhennengngan kaloppaè dâ' ka kanan bân kirina, jhâ' sampè' kaulâ bân panjhennengngan loppa dâ' ka kanan bân kirina, bâlâ bân tatangghâna, "Assalamualaikum, assalamualaikum." Segghudhin kaulâ bân panjhennengngan mèrengngaghi orèng sè lapar, mèrengngaghi orèng sè bhuto bhântowan, mèrengngaghi orèng sè malarat, mèrengngaghi orèng sè ta' andi', mèrengngaghi orèng ana' yatim, mèrengngaghi orèng sè sossa. Assalamualaikum. Èpakon entar, èpakon mèrengngaghi. Nèka. Bânnè kok maghâghâ' malolo. Dhâddhi soro bessaghi, anèka rassa, anèka rassa sè ètamen neng è dâlem dhiri kaulâ bân panjhennengngan, sè èsalurraghi dâ' ka rassana dâ' ka orèng bânnya', karna rassana orèng bânnya' arèya padâ tunggaling rasa, satu rassa bân kaulâ bân panjhennengngan. Iyâ, ghuna'aghi rassa jârèya kaangghuy arassa'aghi hamba-hambana Allah. Kaangghuy arassa'aghi orèng-orèng sè ta' andi', kaangghuy arassa'aghi orèng sè korang bahagia. Ayo dâteng abâ' membahagiakan, ayo dâteng abâ' mabhunga. Anèka rassa sè èsabâ' neng è dâlem dâdâna kaulâ bân panjhennengngan sè èghuna'aghi èpabâli polè rassana dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ghânèka bhuru orèng sè ngajhi. Kalabân kalakowanna, kalabân tèngkana, karna neng è dâlem solat anèka lengkap. Mangkana orèng asolat, "Innas sholata tanha 'anil fahsya'i wal mungkar." Bahwa solat itu bisa mencegah dari perbuatan buruk bân. Kaulâ bân panjhennengngan marè abhâjâng, jhâreng kaghun ampon nyatorè orèng. Marè abhâjâng mahoso'-hoso'. Mon bâdâ mattowa, mon tadâ' mattowa kan, "Allahu Akbar." Mon bâdâ mattowa, "Allahu Akbar." Adzan bhâi mon adâ' mattowa biyasa-biyasa. "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Tapè mon bâdâ mattowa, buwi, mekka-mekka. "Hayya 'alas shalah." Berarti adzan terro ya lemah mattowa. Ngono mattowa. Bhâjâng. Marè abhâjâng. Ternyata bânnè jhân tamba teppa', bânnè jhân tamba bhâghus, tamba ego, tamba sok, lebur nyatorè orèng. Padahal pon jelas, "Innas sholata tanha 'anil fahsya'i wal mungkar." Sesungguhnya solat itu mencegah perbuatan buruk dan. Ah, ma' bâdâ embi' arowa. Sapa embi' arowa, yâ? Ko' pèssè tadâ'. Èkala apa enjâ', yâ? Oh, ella, ngèco' rèya ta' ollè noro'. Mennang. Arowa ma' mapan, yâ, wis, yâ, ghi, yâ. Ola binèna orèng, wala. Ayo, ta' ollè, yâ. Tatangghâ rowa abângon roma, mellè montor, pèssèna bânnya'. Engko' dâggi' kala saèng, padahal orèng anyar. Bârâmma pas cara jârèya. Ko' dâggi' todus engko'. Jârèya pas ghi' majâri'na engko', pas engko' èpakala. Iyâ, tapè ta' ollè arèya, arèya jhubâ'na atè. Iyâ, iyâ, iyâ. Apa? Sidang apa dâ' iyâ, kabbhi. Sidang apa dâ' iyâ, kabbhi. Karena sètanna ghi' kaulâ bân sampèyan dhibi'. Iblissa ghi' kaulâ bân sampèyan dhibi'. Sidang ngono. Oh, lala. Mangkana bârâmma orèng salastarèna asolat, bârâmma atamba bhâghus, bârâmma atamba teppa', bârâmma atamba mapan, bârâmma atamba bhâghus, tèngka èangghuy, kalakowan èangghuy, soca pandangan èpateppa', mèreng pamèreng èpateppa', pangambhung arassa'aghi èpateppa', lèsan adhâbu èpateppa', anèka orèng sè buru ngalastarèyaghi solat, berarti solatta abhânto ongghu, tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Nèka. Dhâddhi, ketika orèng anèka pon asolat amanjheng ongghu dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, manyèttong ongghu bagaikan alif, positif asolat nèka khusyuk. Positif asolat anèka nyambung. Kok la ta' nyambung karena kalakowanna sabellunna abhâjâng, pajhât lakar ta' teppa'. Karena ta' teppa', saèngghâna ketika asolat dâteng. Coba sampèyan pon awiridhâ napa'a bhâi pon, awiridhâ pon, maca sholawat napa'a bhâi pon. Tapè sampèyan andi' kalakowan sè ta' teppa', sè ta' bhâghus, dâteng napa ta' dâteng teppa'na maca sholawat? Èhantui. Panjhennengngan teppa'na asolata, kèng panjhennengngan ètagi otang tandhâ major-major, pèra' ajhânjhi malolo ka orèng pèra' tandhâ major-major, pètto arè ghi' iyâ ibu tandhâ major, kadhung tagher-pagghel è kassa' teppa'na abhâjâng. Allahu Akbar. Oh, ghellâ' ètagi otang. Otang kebun akhir kita major kèra 300, ya engko' ta' andi'. Allahu Akbar. Dimma sè ngènjhâm apa polè iyâ? Karana kan ghâghâbâyâ tutup lobang dâri lobang. Dhâddhi bang alè keluar notop polè. Nyaman kan ngènjhâm maghi. Allahu Akbar. Dâlem sertifikat tana rong èbu dua paghâdhi. Marè paghâdhi kan dhâggi' kalè ngènjhâm maghi polè. Sè penting ya ollèna paghâdhi ya kabâjâlaghi ka otang. Allahu Akbar. Dhâddhi abhâjâng-bhâjâng ngabâ otang. Soro teppa'. Ya, tandhâ teppa', teppa'. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi sè penting, kalabân bâdâna peringatan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ, temukanlah titik dari kekurangan dan kesalahan kaulâ bân panjhennengngan, kemudian sadarlah dengan sesadar-sadarnya, ayo berubah dengan merubah perilaku bân tèngka kaulâ bân panjhennengngan dengan kalakowanna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Insyaallah kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ bhâkal èpadhâddhi orèng sè salamet sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. La ilaha illallah, Al-Malikul Haqqul Mubin, Muhammadur Rasulullah, Shadiqul Wa'dil Amin. Wa sallim salaman tamman ala sayyidina Muhammadin alladzi tanhallu bihil uqadu wa tanfariju bihil kurabu wa tuqda bihil hawaiju wa tunalu bihir raghaibu wa husnul khawatimi wa yustasqal ghamamu biwajhihil karim. Salamet kabbhi. Dhâri kapolongan Rasulullah. Dhâri aku kulli lamhati wa nafasi bi adadi kulli ma'lumillah, kulli ma'lumillah, bi adadi kulli ma'lumillah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma shalli wa sallim ala Sayyidina Muhammad fil arwah, wa ala jasadi fil jasadi, wa ala kuburi fil kuburi, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma hdina bihudak, wa la tuwallina waliyan siwak, waj'alna mimman yusari'u farridak, wa la taj'al mimman khalafa amraka wa asak. Wa hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma tahhir qulubana min syarri wa syiqaq, kullu wasfin yuba'iduna an ma'rifatika wa musyahadatika. Ya Rahmanu ya Rahim, ya Rahmanu ya Rahim, ya Rahmanu ya Rahim. Astaghfirullahal azim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Duh, abâ'. Abdhina ka'dinto ciptaanna ajunan, ya Allah. Duh, abâ'. Abâ' abdhina ka'dinto bânnya' èghuna'aghi kalabân hal-hal sè èlarang sareng ajunan, ya Allah. Mangkana abâ' ka'dinto ta' ponapa tao dâ' ka abâ'. Mangkana abâ' ta' ponapa tao dâ' ka abâ', ya Rabb. Mangkana abâ' pèra' tao nyarè, abâ' ta' ponapa katemmo bân ajunan, ya Rabb. Mara sapa abâ' kaulâ, ya Rabb? Mara napa abâ' kaulâ, ya Rabb, ya èpon ghântheng bân tèra', ya Rabb? Salèrana padâ bân abâ', ya Rabb. Tapè ta' pernah mangghi'i abâ', ya Rabb. Duh, Ghustè Pangèran, salamedhâ abâ' kan abâ' tao dâ' ka ropana abâ', ya Rabb. Anyo'on tontonnaghi abdhina sadhâjâ, ya Rabb. Anyo'on apakennalaghi abâ' abdhina dâ' ka abâ' abdhina, ya Rabb. Karna abâ' abdhina ka'dinto bânnya' sala, bânnya' dhusa, saèngghâna ta' èpatapangghi dâ' ka abâ' sè saongghuna, ya Rabb. Duh, Ghustè Pangèran, ajunan sè mablâs bân sè mahakobâsa, ya Rabb. Anyo'ona sapora atas segala kakorangan bân kasala'an abdhina, ya Allah. Bârâmpa bânnya' kakorangan abdhina, bârâmpa bânnya' kasala'an abdhina sè èkalako sareng abdhina, ya Allah. Abdhina ta' mampu ngètong, ya Rabb. Ajunan ghi' bellas dâ' ka abdhina, ajunan ghi' lampa dâ' ka abdhina. Padahal abdhina pon jhârâng ibâdâ kèng paodi' sareng ajunan, ya Allah. Ghi' èngonè sareng ajunan, ya Allah. Ghi' pakaya bân èpasogi sareng ajunan, ya Allah. Padahal abdhina ka'dinto ta' pantes èkoca'aghi hamba yang sebenar-benarnya hamba dâ' ka ajunan, Ghustè. Dhu Ghustè Pangèran. Dhu Ghustè Pangèran ngabâ'. Ajunan sè maha luar biasa. Abdhi dhâlem ka'dinto hambana ajunan bân ommatta Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terrona abdhi dhâlem sadhâjâ ka'dinto apolonga bân Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad. Mandhâr èako-akobâghi neng è akhèrat sareng Rasulullah. Mandhâr èsantowa abâ' sareng Rasulullah. Mandhâr èpamènowa Talaga Kausarra Rasulullah. Mandhâr salametta ko-akobâghi neng è akhèrat è Padang Mahsyar, ya Rabb. Sè masa ka'dissa' abâ' abdhina èpapolong sadhâjâ, ya Rabb. Aèng mata sampè' mangalir sadhâjâna, ya Rabb. Pello dhâri sakèng panassa sampè' ghânto'ot, ya Rabb. Mataarè sajengkal, ya Rabb. Bârâmma'a panassa, ya Rabb. Hanya syafa'atta Baginda Nabi Muhammad, ya Allah. Mandhâr ollè syafa'atta sadhâjâ, ya Allah. Mandhâr èkapèlowa sadhâjâ, ya Allah. Mandhâr hakèkatta Nur Muhammad nèngghâ'âna dâlem atèna kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ, ya Allah. Ya Allah, Ghustè Pangèran. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana. Waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Bisirril Fatihah. Iya. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.